Om Swastiastu. Kacunduk malih sareng titiang, I Wayan Miarsa Darmita ring channel Arsa Sentul. Ring galah sane mangkin, titiang jagi nguningayang indik basa alus angga sarira. Durus piarsayang. Napi nika basa alus inggih? Napi nika basa andap? Basa alus inggih inggih punika basa Baline sane mawirasa alus saha kanggen misinggihin sang maraga singgih, inggihan sang singgih sane kairing mabaos utawi sang sane kabaosang. Patut pisinggihin nganggen kruna-kruna alus singgih. Basa andap. Mungguing kawentenan basa andape puniki kamedalang olih Ida Bagus Udara Nariana, duk warsa 1983. Kruna andap mateges enep utawi ring basa Indonesia rendah punika kabaos. Puniki kategesang kanggen maminayang ring basa kasar utawi kabaos jelek. Basa andap sane enep punika tios ring sane kasar, sane andap utawi enep wantah wirasannyane, utawi kabaos ring basa Indonesia nilai rasanya. Mangkin kawentenan angga sarira utawi bagian tubuh utawi bagian anggota tubuh. Kapertama, punika wenten bok, wenten alis, wenten mata, wenten cunguh, wenten bibih, wenten kuping, wenten baong, wenten pala, wenten siku, lima, jeriji, basang, paan, entud. Betekan batis, matan batis. Taler wenten jerijin batis. Sane mangkin bok punika alusnyane rambut. Alis alusnyane wimba utawi sirat maya. Mata panyingakan. Cunguh irung. Bibih lambe. Kuping karna. Baong kanta. Pala bahu. Siku kona. Lima tangan. Jeriji agrakara. Basang waduk. Paan pupu. Entud jejengku. Betekan batis wetis. Jerijin batis angguri. Matan batis socan suku. Inggih, matur suksma wantah sapunika prasida uningayang titiang indik kawentenan angga sarira utawi bagian anggota tubuh. Wenten basa andapnyane, wénten basa alusnyané. Utawi wénten basa kepara, wénten basa alusnyané. Nggih, wantah sapunika prasida uningayang titiang. Matur suksema tur untatin titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.